Сайдаға сау оқышы көрі қызларымызға. Бікті малатсы бі, бікті бұлдыралары, жырлары малай, олар жырлағанда сандуғаштар адықайын прямо тені. Салави адықайын, как будто говорится. Міне, қадірлі достар, біздің қыздарымыз шылай номерлар көрсетіп кеттілер. Әйдә кезелі олар білен, тағында шылай яқынырақ етіп, біздің шибер қыздарымызбен торышып, кетейік әлі. Әйдә кезелі, сіздің оқышылар астында. Аделя Забирова. Ребята, давайте все дружно поддерживаем, поддерживаем, да. Лейсан Саберова. Аплодисменты. Они же победители, а так и сами поддерживаем. Дай молодца. Динара Алукаева. Ой, шуны матур, шуны шибер. Бәлкем қазанға алып кетіргендер оларыны. Алина Файзарахманова! Поддержим, поддержим! Алия Хакимова! Әдегіздері көбірі, оқыршығалы, қадылық бірі құлар, көбірі, көбірі!